Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidek. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init? Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunak. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagbayan, tiragsak. Tao akmat, ngam apay amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak, adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii, adda sumaruno a bannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam, no tangaden tayo ti langit, adda latta na bisked atakyag, akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot, iti dana ti biyag. Share and subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, ket naadaw iti padas ti pagayam, anagpailingad itinagan nga Alfonso at tubo ti Baguio City, nga iti agdama ket addan ijay Canada. Ngam sakbay na, intay man pa ipatangatang dagitoy akablaaw. Shout out iti bulusan ken led the family ti Bulbulala, Balawan, La Union from William Bolosan Sr. Papangko ani Arnel Burgos ken amin a Burgos, Mariano, Domingo ken Andres family from Sweet Sally, Burgos. Galaw, Rapisora family ti Cervantes, Ilocos Sur from Rex, Rapisora. Alejo, Taberna, Mundo family ti Tangadan, San Quintin, Abra from Leyniki, Alejo. Shout out kada Berlin Ancheta, Ofelia Soriano, Leia Daway Limto, Nati Agustin, Jasmine Rivera, ken Andron Ngalam. Raquinho family ti Ponta Apari, Cagayan, da Jaylin Onate, Sofia Angela ken Sofia Angeline ti Montreal, Canada from Clifford, Raquinho. Tropa ang Aquamarine, isoda Ann, Melda, Zel, Vanessa ken Michelle from Ruby Janang ti Aquamarine, Hong Kong, Kowloon. Valiente family, the RJ, Lathriel Inang Baket, Auntie Inga, Brian Langido,
Kan happy birthday Mama Rose White from Owel Valiente. Makablaawan pa ni Reynaldo Jose ti Bulacan, dananay Conching kan Tatay Oning Dulay ti Barangay Subol, Umingan, Pangasinan from Josephine Jose. Alonso Maliaga tanya sa family ti Allakapan, kastamot ni Esther Maliaga Domingo and family from Cuse Maliaga Alamo ti Apari West, Apari, Cagayan. Rumbawa ang Batali family, datatang Jelly, Nazarene, Angela kan Armel from Melanie Rumbawa. Makablaawan pa ni Lamberto Pasion Jr., da Leslie May Pasion Andres, Anaya Faith Andres, Noli Andres Jr., ti Villa Carmen, Ramon Isabela from Linda Pasion. Intay nga rudon ituloy abasaan ti surat ni Alfonso. Dear Manang Emmy, naimbag nga oras yu amin amang bukbukal iti Ferds Caballero YouTube channel. Kastamutan dagiti padak anaayat amang tartarabay iti programa yu. Ilingad naklatakuman itinagan nga Alfonso. Tubuak ti syudad ti Baguio Manang, ngam iti agdamak at adda kamin iti asawak dito'y Canada. Napagasatan ngamin ti kakaisuna nga anak mi, anak kaumay ditoy. Kat idinagbalinan a residente, inala na kamin nga agasawa ditoy. Iti agdamamanang, da kamin ka ni Rosario nga asawak, timang tagtagibi kadagiti apu ko mi, kabayatan nga agtrab-trabaho ti anak ken manugang mi. Tawan 2016, idinapetisyonan na kami ti anak mi kat nakaumay kami ditoy. Makatawan tinapalabas sipod saanan ang naipatangatang dayti a programa iti radyo. Kangitingitan pailaang ti pandemya, idinasarakan ti anak ko to YouTube channel yo. Kat aklunak adakkel atulong kada kami ti panagdengdengeg mi iti programa yo. Tapno malasatan mi ti pandemya, agingga iti nagsubli ti normal a panagbiag ti entero a lubong. Naingganyo akmat a nagsurat manang, tamamati ak anapatag nga adal, ti maagsaw, iti pakasaritaak. Kat sapay lakuma, tamapagasatan mat a maidrama. Adakam pay laidi di ta Pilipinas manang. Tapno nasayod ti amin, rugyak man nga rod, ti agsalaysay. Aday taka manan Alfonso, mangrugi manan ti kasta ajar mo. Anya ajar ti kayat mo asawa na Rosario. Day ta pa nagsensen na ay mo iti naunag. No daddo mamat, napalalo ti panagan anang sagmo, ako namla na banbanog kaunay. Rosario. Kanadlaw ko akasla kanayon ka na bambanog. Amang ano masapol nga agbakasyon ka pailaan, aglive ka iti trabaho. Ay sus, Rosario, saan na ka mabalin ni aglive iti trabaho? Masapol nga agtrabaho ak tani, adan iti kolehiyo ni Miko nga anak ta. Amok day ta, nga madlaw ko akanayon ka mabambanog iti opisina yo. Talaga kasta at agtrab-trabaho akat nga rod. Naskan nga gagatak para iti pamilya tayo. Nga masapol asalwadang mat ati bagim. Sapay tunggal kastoy arabi Santo Domi kartikasta ajar mo. Mabalin ka de Rosario, dinaklatan ni kaskaso. Nairuwama ko ni ti kastoy ariknak. Awan na nyaman na daytoy. Nga makapadanag ka nga rod. Sapay sa bali ti panagangas mo no dagduma. Awan anyaman na ko naklangaro din. Anya ka kadi? Ay na Alfonso, siyak ti madanagan ko naklangaro din. Sa anak a komportable ti kasta makitkita ka mapaspasamak kan ka. Ay unay kan aya. Apay nga minapagdanagan na kat nasalon atak mat. Di ko nam. Ngam sa bali ti makitkita ka mapaspasamak. Iso akasayatan siguro na agpakonsulta ka laangan iti doktor. Iso pa agastos ti panagpakonsulta iti doktor. Siyak ti aking bagi Rosario. Siyak ti makaam mo no masapol nga agpadoktora kwen no saan.
Miko anak, kaadwam ti agarmusar. Armusar ti kapapatgan nga oras ti panangan, tapno agtalinaad ka nasaranta ka na sirib iji pagadalan. Ni mamangmat, no tratwan nak, kasla daak pa lang iti elementarya. Saan nga iti kasta anak ko, nga masapul akanayon ka na salunat. Kasapulam day tatadakan iti kolehyo. Amok ka di day ta mamang, iso adi kay agdanag. Kansan arumbang amabisbisinan ka iji pagadalan. Numabisin ka, mangan ka anak ko. Gastusem ti inaldaw nga ititad mi akwartam. Ay namiko, dinakman isam-isam manakasta. Saan asinsinan dagiti bagbagakkan ka? Amok mamang, jak la malapdan ti umisam iti kastang aramidon nyo. Ni papang kumati bagbagaan nyo mamang. Ha? Anak? Sa bali ngamin ti madmadlaw ko kan ni papang. Kasla kanayin nga kakapsot tunggal sumangpot dito'y balay. Kastamat laang ti madmadlaw ko iji amam anak ko. Isu nga ibagbagak nga rod, amasapon nga agpakita iti doktor. Wano saan, aglive iti trabaho na tap na makaina na. Ngam di namot kayat. Anya? Ni, sana mabalin ti kasta mamang. Masapul ang maalukoy tayo ni papang agpakita iti doktor. Nang runa na adarikrik naan na. Anay ko. Lahat man na namariknak ti panagot at dagiti ramay ko. Tanda ni Jack Matan maitalmag ti keyboard ti computer ko. Anay, masansan mo tanda iti amarikriknak. Sakit agpipikal pa'y nadaduma. Anya ka tayo da iti amarikriknak. Arthritis nga tada ito'y. Uno, Alfonso, apa yun? Ano't mapaspasamakad ka? Madam, ada kayo gayam dita. Itay payapal paliiwan ka. Apa yun? Anyat marikriknam? Awan, madam. Medyo agpipikal lang dagiti ramay ko. Kasta ka di. Amangan mo to niya daytan. Apay no agpakonsulta kay ti doktor? Ay na, madam. Awan na nyaman na daytoy. Kan may isa, ado ti trabaho diti opisina. Nang runa katagkurang tayo iti tao, ta naka-freeze hiring tayo man. Nga masapul amaamuan tayo na niya daytarikrik naam. Amang ano delikado mat dayta. Awan na nyaman na daytoy, madam. Nairwama kon. Ay na Alfonso, saan arumbang ayalang-alang mo ti anyaman na marikriknam? Narigatan. Madam, narigat ti mapukawan iti trabaho. Sapay aday ti kolehiyon ti anak ko. Apay ko mamapukawan kay ti trabaho kay Alfonso. Di mo pagdanagan ti trabaho. Ti importante kat ti salunat. Iso a kasayaatan no agpakonsulta ka iti doktor. Alfonso, apay alumlumtag dagiti ramay mo? Kani, saan la dagiti ramay mo ti lumlumtag? Mismo na dagiti imam. Jakman matam mo, Rosario. Siguro, gaputan na lamis ti aircon iti opisina. Ay na, Alfonso, di mo man pabasulan ti aircon iti opisina yo. Anya ko mati pa kainaigan ti aircon iti opisina yo, iti kasta na pasama ka dagiti imam. Nalamis nga rod, iso akastoy. Imposible dayta, Alfonso. Panagkunakat sa bali daytan, masapul nagpakita kan iti doktor. Ang Rosario, isupay ti magastos iti panagpakonsulta. Ay sana mabalin, di mo ipilit ti rason mo, Alfonso. Masapul nagpakonsulta kan iti doktor ta sa bali daytan. Rosario. Ay na, Alfonso, saan arumbang ayalang-alang mo ti anyaman na marikriknam? Narigatan. Apay ngay. Kaslagal alangugan iti panagdangag ko ti imbaga ni madam. Hoy, Alfonso! Anya ka hindi mo paspasamakan ka? Kasarsarita ka nga may kakit din.
Ay na, sabalin at talaga dayta, Alfonso. Masapol nga agpakonsultakan iti doktor. Mayat ka man wenno saan. Siguden ang makarikrik na ak iti panagpipikal dagiti ramay ko manang Emmy. No maminsan met, kalaat-latan amariknak as sumakit dagiti tulang na, nang runa dagiti susuop ko. Impagarup ko nga mga nogapula ang iti arthritis manang, tanangatokat nga rod ti uric acid ko. Ngam iti day di agundaway, talaga anakla at akmet, agsipod takala at alimteg dagiti imak. Awan nga ruden tinaaramidak, idinadlaw ti asawak dagiti limteg nga imak, kat imbaga na amasapol nga agpakonsulta akon iti doktor. Immanamo ngakpaymet, ngam idi agpadoktor kami kuman, jakon pinatuloy, taimpes metten idi dagiti lumlumteg nga imak, ken nagnadnaden ti marikriknak a sakit. Agingga nga iti maysa nga agsapa, Alfonso, anyat mapaspasamakan ka. Apay nakapuspusyaw ka, kan agdiwar-diwar ka amagna, kunamlan na bartag ka. Diyak man mat maawatan Derek na Rosario. Nagsakit ti ulo ka nakariing. Sakit itay bimangunak, kasla maulawak matan. Ay na, Diyos ko, amano na nga to ti blood pressure mo. Tinasayaat, saan ka pa'y laasumrak iti trabahom ita? Saan ang mabalin nga agsarda nga agtrabaho, Rosario? Sa dino nga iti pangalaan tayo, iti gastusan tayo, iti inaldaw, no diyak agtrabaho. Ngamsikan a mismo tinangibaga, ako namlan maulaw ka apaman abimangon ka, saan aya? Amang ano anya ti mapasamakan ka? Nalabit ka sa pulak latagi na nabiit. Sumaya tumot lang tiriknak. Saan ta ko man napagsubangan dayto, Alfonso? Sa bali at talagang dayta mapaspasamakan ka. Rosario. Saan ko maanatangkan ti ulom? Saan kan asumrak iti trabahom ita? Tagpakita kan iti doktor. Di ka agdanag, takuyugan ka. Siguro iti resulta ti naisayang kat a blood chemio. Malaksida na nga to ti uric acid yo. Na nga tumatlaang ti kolesterol yo. Ultimo ti blood pressure yo kat na nga to. Doktor, masapula liklikan niyo dagiti natataba ataraon. Liklikan niyo matlaang dagiti naaapgad amakan. Kasta ka di. Kan kasayaatan no ikagumaan nyo ti agersisyo, mister. Day tangarod kat. Awan ti oras ko nga agersisyo, doktor. Uray simple la a walking iti inagsapa. Dakil ti maitulong day ta. Amangan no mabalin nga eresitaan daklatan iti tumarag nga agas. Talaga eresitaan kay ti agas mo, mister. Nga maginggat mabalin, igindan mo kumati agi ersisyo. Uray mamitlo adaras iti makalawas no di yu kabailan iti inaldaw. Kasapulan nyo dayta para iti salon natiyo. Sige, doktor. Ikagumaak.
Agimbagak ka din no tong palag amin nabilin nyo. Mister, para matlaeng iti pagsayaatan niyo, ti panang tungpalyo kadag iti ibagbagak. Malaksid iti panagtumaryo kadag iti iresetak nga agas. Para dayta, iti salon atyo. Ay na Alfonso, daytan ti epekto ti kanayon apandangan mo iti natataba, kas kada na apgad. Di chicharon la unay, kas kada tabtaba ti karne. Rosario, Ibagakla ko maita iti sango ti doktor ken. si Kakit Dimat. Nagtungpalak lang arudan iti kayat mong agpakonsulta kiti doktor. Sa ita, kastapay lati saom. Ibagbagak lang ti agpaiso. O niya nga ita, si kamot la ti agsagrap iti epekto ti kinatangken ti ulong. Mabalin ka de Rosario, husto kuman. Inaramit kun ti kayat mo. Nagpakonsulta akon. Nairisitahan ako ni ti agas at umarag. Iso adinak kumamutan kanayon asermunan. Alfonso, sa bali man matilangamon. Madam, Kunak man nun nagpa-doktor kan, nga maapay akas na tilangam, nakapuspos siyaw kamat. Madlaw ama ditiriknam. Jack manam mo madam. Ang mga ano na nga tumanan ti blood pressure ko. Kasayaatan siguro no agawid kan, tagi na nakalaangan, Alfonso. Anya? Madam, sana mabalin. Nagado tinaskan nga aramida ka trabaho dito opisina. Ngam ama nga, no di mo kabailan. Kabailak, madam. Nairwama ko niti kastoy ariknak. Madam damalaeng, awan ton daytoy. Apay ngamin, anya timbaga ti doktor, idi nagpakonsulta ka. Kasapulan ka nung agi ersisyo ak, madam. Ngam, awan mo't panawin ko iti dayta. Alfonso, time management laang dayta. No imbaga ti doktor amasapol nga agersisyo ka, aramidam, agtungpal ka. Sige, madam. Di kay agdanag. Agtungpalak. Daawak mat ngamin kan ka, Alfonso. Sipod nagpakita ka iti doktor, jak pa'y napuutan ang nag-ersisyo ka akas itimbilin ti doktor. Awan nga rin mati oras ko, Rosario. Amo mo't masapol ang masapak nga agrubwat iti pigat. Sakit na banugak mo't na pamana sumangputak iti malam. Anya pa nga iti oras kong agersisyo. Naglawag dyan baga ti doktor. Uray simple laang a walking iti agsapa. Uray agarop 30 minutos laang. Oray saan siguron, tagtumtumarak mo ti agas nga inireseta ti doktor. Ay na Alfonso, nagtangken at talaga ti ulong. Panunuta man na imbag. Kasano kami laangan ka ni Miko nga anak mo, nadada ka sa mapasamakan ka. Rosario. Iso pa nga asim ko mamat. Tagtulnog kay ti imbaga ti doktor, idi nagpakonsulta ka, Alfonso. Saan ko maanatangken ti ulong?
Panunutan anaimbag manang Emmy, maisapulak mo't iti oras ti panagersisyo. Ngam talaga lang amin amasadutak nga agersisyo. Siguro, gaputa mabanbanugak iti agmalam akaaddak iti opisina. Iso amasadutak nga agersisyo iti agsapa, nga uray nawayamot ti oras ko. Tapasaray alas 5:30 nga agriingak, ket jakton makaturog pay. Isu na laeng manang taapaman ang makariingak iti kasta nga oras, maibus mo ti oras ko iti cellphone. Imbes ko nga agersisyo sakbay nga agrubwatak ang mga opisina. Agingga kinasarita nak ti anak ko nga adda idin iti may kapat atukad ti kolehyo. Papang, amang ano kaya ti sumurot kanya ka mapanag-jogging inton bigat? Sabado inton bigat, papang. Awan sa rakyo ti opisina. Malumpay mo ti klasik. Nawaya tayong ag-jogging. Miko. Uray na ag-walking tayo laeng, papang. Tapno saan kayo ang mabigla? Ay, diyak mo anak ko. Kasla marigata nak ngamin na bumangon na masapa. Papang, pangasiyo. Siya kong tagpakpakaasi. Para iti salon atyo. Miko. Ipatpatag kayo unay, papang. Da kayo kan ni mamang. Diyak nga dadakas sa mapasamak iti uray asino kada kayo. Diyak ka ba ulan? Iso pangasiyo kumamat. Nalabit adiyo ka ba ulan ni Aramida no dakda kayo laeng. Ngambadaak dito'y papang. Nakasagana ang mga ramid iti amin para kada kayo. Para iti salon atyo. Miko, anak. Da kayo ti makagapo no apay nga igagaad ko ti agadal. Da kayo ti inspirasyon ko. Kaya't ko pa'y asubadan ti amin a sakripisyo yu kanyak. Ngam kasano ang maaramid ko dayta. No dadakas ang mapasamak kada kayo, papang. Iso pang nga asiyo kumamat. Patganyo ko tikid daw ko. Anak, nakaturugan ni papang mo. Kasta ka di, mamang. Naimbag man ta sana nagpuyat. Kunanamot amasapa kayo kano inton bigat, anak ko. Inalukoy ko ngamin walking, mamang. Agersisyo. Ha? Kanayo namang ko nagsarsarita kayo. May papaniti balakat ti Dr. Kenkwana. Ay, diyak man amo ka ni papang mo, anak ko. Para Kenkwana day jay. Ngamkas lakit din na kaya't atong palang ti balakad ti doktor. Diyak kaya't nga dadakas sa mapasamak ka ni papang, mamang. Kanuray da kayo. Katangay na wayakin ton bigat tagsapa, tamalumpay mo ti sarak ko. Kinasaritak ni papang. No kasta, imanugot? Wan, mamang. Nupay di na kaya ti didamo, naalukoy ko. Iso siguro anasapa anaginana. Kat si Kangay, anya pa lang arod ti kukuam anak ko. Ingkamat paturugan Ang mga nusika ti sana makaring itinasapa inton bigat. Saan man, mamang? Didak pagdanagan. Talaga ngayon karik itibagik nga aramidak ti amin. Tapno makatulungak may papaniti salon at ni papang. Ngamin, kasi tinakunakon. Diyak lakit ti kahit nga dadakas ang mapasamak kada kayo. Saan Apolos? Doktor, anya ti resulta ti laboratory test ti asawa? Mrs., napintas ang damag.
Kalpasan ti sumagmamano a bulan manipod iti imayo impakonsulta ti asawa yu kanyak. Nagdakkel ti improvement na. Ha? Agpay so, doktor? Wen, mister. Dahita ti podno. Kas makitak iti resulta ti laboratory test yu. Nagbalinan anormal ti blood pressure yu. Kas tamatan ti kolesterol yu. Kan nagramanan ti uric acid yu. Normal aminan. Doktor. Ay, Diyos ko, agyaman nak. Mamati ka resulta dahito ti panagersisyo ti asawa yu o misis. Sigurado dayta, doktor. Ididamo, narigatan kami anang alukoy kankwana. Ngam saan asim mo ko ti kakaiso na nga anak mi. Kasta ka di. Wan, doktor, ididamo, kada Sabado kan Domingo laang ti panagersisyo na. Ngam idinagangay, inaldaw matan. Pasaray kadagsa pa nga agilatang iti 30 minutes. Aging gay ti may nga oras a panagersisyo na sakbay asumrok iti opisina. Kat dayjay, nagsubli ti sigod a kinasarantana. Hindi na ngamin sinardengan ta anak mi, doktor. Iso ang nagpailuyo sa kunkunkwana tawan mo ti dakas na. Nasaya at launay. Napintas at damag dayta, mister. Isungay ta, i-adjust ko lang ang maintenance yo. At damot ang dagiti jakon ireseta nga agas nga iniresetak ididamol kada kayo. Ngamin saan yo nakasapulan. Ngam tuloy-tuloy ko matipanagersisyo yo Matungpal, doktor. Talaga ngamin nasapul-sapulun matanti bagik ti binigat a panagersisyo. Good. Very good. Di kay agdanag, doktor. Tasyak mo't mismo ti mangipalagip kan kuana kadagiti nasken nga aramidan na. Saan tayo nga rod anapain no kasta, mamang? Talaga saan, anak ko? Katdakkel ti panagyaman ko kan ka. Di kasi mo ko. Sika ti nakaalukoy kan ni papang mo. Talaga inaramid ko ti amin, mamang. Diyak ngamin kahit amasayang ti amin na sakripisyo na kanyak. Kaslaawan serbi ti panagbaligik no bilang adadako sa mapasamak kan kuana. Anak. Kat ita, takas jayan ti jar ni papang. Agersisyon nga oray jakon kaduan. At adan nga gawid ko tagadal. Tani, graduating akon, mamang. Ay na, huwag nga rod anak ko. Kasla kaano laeng. Katikarik, mamang. Subadak ti amin na sakripisyo yung kanyak. Nangruna ti sakripisyo ni papang amang papaadal kanyak. Ikarik dayta. Ita nagturpusa kon papang, mamang. Ikarik kada kayo. Maikan kayon itinasaysayata pa nagbiag. Ay na anak ko, talaga nga ipampanakkel da ka. Pudnote ko na ni mamang mo, anak. Very proud kami kan ka. Agyaman nak papang. Da kayo ti makagapo no apay anaragpat ko ti baligi. Anak. Double celebration da ito'y papang. Mamang. Anya ti kayat mo asawan, anak? Uwan ngagpay sumiko. Anya ti kayat mo asawan. Malaksi ti panagturpos kon. Ti kang runa na ron nga pagyamanan tayo iti na marswa. Kat ti kinasalon at yo adadakkel ko.
Nangrunakan ka, Papang. Ha? Miko, anak. Malagip yung kaditi imbagak idal alukoyan kayo? Imbagak nga awan ti serbiti pa nagbaligik, nadadakas sa mapasamak ita sino man kada kayo adadakkel ko. Wen, anak, malagip ko. Miko, Iso kagiddan ti panangikagumak anang kadkadwa kada kayo iti nagsapa pa nag-ersisyo yo. Jak nagliway nagkarkararag iti Diyos at tulungan na kayo kuma. Talaga aday tati kinid daw ko iti namarswa, Papang. Mamang, tagbalin kayo ana sa lunat. Gaputa kayat ko asubadan ti amin na sakripisyo yu kanyak. una yan ti kinatanok mo, Miko, anak. Talaga patpat gan na kami, anak. Kat husto lang nga ipanakil da ka. Ipampanakil da ka unay, Miko, anak ko. Kalpasan ti makabulan, apaman ang nakaturpos iti kolehyo ni Miko nga anak mi manang Emmy, nakastrakan adagos iti trabaho. Kat idi mangrugin nga agsweldo, iso amin ang tinakakaamo iti gastos mi iti inaldaw. Di na kayat nga aggastusak iti uray sentimo, iso nga inurnong milaangan iti asawak ti sweldo. Duatawan laang ti panagtrabaho ni Miko diti pagilyan tayo, tanapagasatan adagos a naka-abroad. Kat idinagbalinan a citizen dito'y Canada, inala na kami matan dito'y. Ititulong tinamarswa, agpada kami pailaeng anasalunat nga aging gaita kan ni Rosario nga asawa. Katkas iti naibagakon iti damo apasat ti surat ko, makumikom kami ang mga saasikaso kadagiti apu komi, kabayatan ti panagtrabaho ti anak ken manugang mi dito'y Canada. Ti panag-ersisyo apatsek nga iso ti dakkel a nakatulong kanyak, tapno mapagtalinaad ko ti salunat ko, itultuloy ko latamanang kat kadwak pa yan ti asawa. Buybuyugan mi dayta iti umno ataraon, kan awan sarday akararag, kan panagtalek iti namarswa. Simple man to'y padas ko, sapay la ko mamanang taadda maagsaw a nabalitokan nga adal. Agyaman ak unay, to'y pagayam mo, Alfonso. Alfonso, pagayam ko, husto unay ti kunam. Simple laang ti padas mo. Ngem si papanakkel kami anang tedbyag, gapo iti napatag nga adal nga itdan na. Napatag ti salunat. Agsipud taday ti kang runaan agamang ti asino man, nga isuntulaang ti mangikot iti tungpalbyag. Nulakit di ta muna at taripatwen kan aywanan. Pakaragsakak unay ti panagtalek mo iti programa tayo. Alakastan pagayam ko, katagyaman na iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugot, iti dana, tibiyag. Tintun, mapu